Loos duni buat ne'e sei la'o hela. Katak governu la hasai desizaun ruma, ka la hasai medidas ruma atu hakotu buat ne'e. Komu ita-boot foti beibeik, foti beibeik, foti beibeik, maka atu dehan karik katak ha'u hasai señór Rogério Lobato tiba-tiba, psik, tanba problema iha Oekusi. Ne'e ita-boot sira nein hatene buat ida. I mós Ministru do Interiór ne'e atu esplika liu de'it katak antes de buat sira-ne'e mosu, ami deteta krimes transnacionais lubuk ida, tráfiku umanu mós ami deteta, buat barak ne'ebé ami deteta, tanba ami tenke fó seguransa ba ajénsia ne'ebé servisu, ami la fó sai, ami rezolve de'it. Ami rezolve de'it. Ohin imi dehan katak tanba de'it rezolusaun, buat ne'e prontu. Ita hotu halo lei ba. Ita hotu halo lei ba. Ha'u-nia admira ne'e mak dehan tanba ita halo de'it rezolusaun, ita tau tan osan ba krimes transnacionais ne'e, ba iha Konsellu Ministrus atu halo lei. Ai, 200 mil atu halo lei, 250 mil atu halo dekretu-lei. Ida-ne'e ne'e mak ami temi ne'e dehan katak fatin atu tau karik sala, hasai osan mak sala husi fatin seluk ne'e. Karik maka Parlamentu, komu agora labele sosa ona paradu, maka dehan katak hasai husi ami-nian husi Parlamentu, tau ona ba, tau ba, depois maka. Mas husi Prezidénsia Konsellu Ministrus, la'ós sira maka atu bá prende ema, bá investiga, lae. Iha ajénsias ne'ebé ita fó fiar, iha, ha'u apresia tebetebes sira-nia servisu, la'o nafatin. Sira la'o. Sira labele hatudu an dehan ami mak halo ne'e, lae. La'o. La'o. Ne'ebé, karik Ministru do Interiór fó-hatene buat ruma por alto, por alto, tanba ami labele loke, dehan katak António, António, ami dehan António ne'e mak tuir, labele. CIA ka, FBI ka, intelijénsia Indonézia ka, intelijénsia ne'ebé. Ita bele ko'alia, ko'alia, mas ita la hatudu dehan ida-ne'e mak buka hela, ida-ne'e mak ajente halo ida-ne'e hela. Mas ita iha. Bele asegura katak ita bele, ita iha. Ne'ebé, señora Prezidente, fó hela tempu ba señór Ministru do Interiór. Governu iha daudaun ona, halo daudaun ona buat ruma atu hakotu problema sira-ne'e. Dezde tráfiku ilegál, dezde tráfiku umanu, buat sira-ne'e hotu. Ha'u sente katak ida-ne'e importante, señora Prezidente. Tá bem, ha'u bele sede tempu, señór Prezidente, halo favór. Obrigadu, Sua Exelénsia, señór Primeiru-Ministru. Em primeiro lugar, atu hakarak informa de'it, informa katak atu hato'o informasoens balu kona-ba saida maka durante ne'e governu halo para hodi bele buka atu rezolve problema sira-ne'e. Em primeiro lugar, ita iha forsa de tarefa ne'ebé mak servisu hamutuk. Ha'u labele temi instituisaun sé-sé de'it. Mas forsa de tarefa ne'ebé servisu hamutuk, ita halo hela análize de informasoens, rekolla de informasoens, i la'o tuir kualkér tipu ne'ebé mak kualkér, ita bolu dehan katak mekanizmu ne'ebé mak ita deskonfia katak bele kria problemas, ita buka tuir, ita halo hela investigasaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan, ita konsege rezolve problemas balu. Hanesan, por ezemplu, hodi bainhira ha'u ko'alia tiha ona iha ne'e, iha debate jerál ne'e, ha'u esplika tiha uitoan ona kona-ba saida mak instituisaun sira-ne'e halo i ita-nia rezultadu saida mak ita halo tiha ona. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba banku, kartaun ATM, ita konsege deteta, ita konsege kaer, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi uluk, kona-ba Bulgária. Ita iha mós iha Xina, ita konsege desmantela rede ida-ne'e. Ne'e tanba liuhusi servisu hamutuk, ita bolu forsa de tarefa ne'ebé mak hamutuk iha ne'ebá, hodi deteta sira-nia lala'ok, sira-nia entrada saída husi ita-nia rai ne'e. Para depois ita hatene, ita liga ho instituisoens internasionais ne'ebé maka luta mós hamutuk ho ita kona-ba kestoens de kombate transnasionál krime hanesan Interpol sira-ne'e. Depois segundu, atu dehan mós kona-ba human trafficking. Kona-ba human trafficking, ita konsege haruka fila fali ema lubuk buat ida ona. Agora ha'u informa de'it katak ita hasai tiha ona 18 pessoas husi Bangladesh, ne'ebé maka ema hatama mai, atu sai hanesan vítima ba people smuggling. Ita foin lezmu, ita deporta hotu ona. Ita fila. Se iha tan balu ke agora iha hela, ita prende hela iha ne'e, para depois hein atu haruka fila fali. Ne'e liuhusi prosesu de forsa tarefa ne'ebé ita halo, ita haree tuir, ita la'o tuir. Ne'e inklui instituisoens Estadu nian ne'ebé mak ha'u labele temi barak iha ne'e, mas ha'u temi de'it hanesan SNI, PSIK, PNTL, iha informasaun sira-ne'e hotu maka ho forsa de defeza. Ita haree ho alfándega, ita servisu hamutuk, para depois ita deteta kualkér saída ou entrada ne'ebé mak iha. Kestoens atu temi kona mós ba kestoens de jogu online, ne'e ha'u labele hako'ak tiha ne'e ona. Depois de ita haree tuir, ita bá prende. Kuandu ita bá halo revista ba fatin sira-ne'e, iha ne'ebá kompañia sira ne'ebé mak uluk antes de taka, sira dehan hanesan ne'e, jogu ne'e ami iha lisensa. Lisensa ne'ebé fó ba ami to'o 10 anos, 8 anos, lisensa iha. Tanba ne'e mak ita tenta atu la'o tuir, buka tuir, tanba ita hatene katak jogu online ne'e bele iha mós scamming. Ita konsege deteta iha Oekusi. Tanba ne'e mak iha Oekusi ne'e ita hetan vítimas scamming, ita hetan vítimas balu agora sira iha hela iha prizaun preventiva iha hela Ermera ne'ebá. Hela ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin kestoens sira-ne'e atu esplika de'it katak governu ne'e la deskansa, ita buka tuir nafatin, buka tuir nafatin atu buka ida-ne'e. Agora, kestoens ha'u hakarak temi uitoan kestoens de relatóriu manifestu. Ha'u hanoin informasaun sira, sein informasaun ne'ebé maka seidauk klaru, la iha evidénsias. Ha'u hakarak informa iha ne'e, seidauk. Ita ko'alia, por ezemplu, hori bele dehan 45 milhões, la'ós 45 milhões. É 42 milhões ne'ebé ita konsege rezolve tiha ona. Ita kaer ema iha hela kadeia. Timoroan ida mak halo aprezentasaun regulár hela ba iha instituisoens tribunál nian ne'ebá. Ne'e iha. Ita deteta hela, buka tuir hela buat sira-ne'e. Kona-ba dehan 11 milhões tama, la'ós 11 milhões tama. 11 milhões ne'e iha maiu 2023 mak deskonfia hela. Mas afinál sasán sira ne'ebé mak lori mai, hodi ba altura ne'ebá komu iha kampaña polítika, hatama sasán sira ne'ebé liuhusi scanning. Tama husi liuhusi alfándega hotu, revista hotu. Foin mak hasai mai 11 kaixas de sasán sira mai iha ne'e ne'e. Ne'e la'ós osan. Liuhusi prosesu sira-ne'e hotu. Ne'ebé, ha'u hanoin kestoens sira-ne'e ita fila fali para ita haree didi'ak katak la'o hela, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia, la'o hela, mas ami labele ko'alia sai.